Moie Gilles, mir sinn hei bei Jack Racing, en Team wat s du gutt kenns, wou däi Papp jo och engagéiert ass a wou s du och schonn oft um Mustang matgefuer bass. An et si lo 4 Coursse vun denger NASCAR-Saison eriwwer, dat heescht lo kommen déi zwou, lo kënnt déi nächst Halleffinall zu um Hockenheim. An kéints du eng Kéier déi éischt 4 Coursse Revue passéiere loossen? Den Optakt war zu Valencia, ech mengen do war, dat war deng zweet Saison, d'Feld war extrem staark, do ware méi professionell Fuerer dobäi wéi d'lescht Joer. Kanns eis do e bëssen erzielen, wéi et gaang ass? Bah, Valencia waars de derbäi. Valencia ass u sech gutt gaangen. Et ass ëmmer, voilà, en neien Auto, nei agestallt, kuckt sou fréi wéi méiglech an d'Course eben eranzekommen, wat leider e bësse gedauert huet. Mir haten och do erëm Saachen anzestellen. Et ass eng Pist, wou mer leider net konnten trainéiere goen, well et einfach ze wäit ass. Mee voilà, mir hunn net all ze vill futti gemaach déi Course an fir mech war dat awer e ganz gudde Weekend. Den zweete Weekend war dunn zu Franciacorta an do bass de op der Superpole op déi drëtt Plaz gefuer. Dat heescht, du bass als Drëtte gestart. An wéi war deng Course do? Bah, Franciacorta, do ass d'Team esou gutt wéi doheem, déi sinn net all ze wäit fort do. Dat heescht, do hate mer d'Chance virdrun een zweemol trainéieren ze goen, den eis den Auto schonn e bëssen ze preparéiere fir d'Course. An jo, mir hunn awer wärend der Course sech déi falsch Strategie gewielt. Mir haten eis e bëssen verzockt mat dem Loftdrock. Mir haten u sech spekuléiert, méi zum Schluss kënnen unzegräifen an am Ufank eis e bëssen zeréckfalen ze loossen, wat net ganz opgaangen ass, well ech direkt e Lach fonnt hat, fir déi éischt Ronnen direkt mat vir ze fueren. An voilà, doduerch ass d'Strategie u sech och net opgaangen. Dat heescht, an der Course ass e bëssen no hanne gaangen, op déi sechste Plaz? Jo, der Course, voilà, hunn ech lues awer sécher missen Plaz fir Plaz ofginn, well ech mech net verteidege konnt. Ok. An du si mer op Brands Hatch gaang an England. Do waren déi meeschten Zuschauer bis elo. Do ass och ëmmer en American Speed Festival, dat heescht, dat zitt vill Leit un. Wéi ass deng Course do verlaf? Bah, Brands Hatch war Stiech ka sech, wou ech net an d'Superpole gepackt hunn. Do hate mer vill Problemer mam Auto fir dat anzestellen. Och eng Pist wou mer leider net konnten trainéiere goen an d'Konkurrenz sech do e gutt Stéck besser preparéiert hat wéi mir eis preparéiert haten. An voilà, dat doduerch hunn ech et net gepackt ënnert déi 12 éischt ze kommen an der Superpole an dunn an der Course konnt ech awer dunn mer sech erëm Plaz fir Plaz zeréckhuelen. Wat jo och ëmmer gutt ass fir de Championnat, well wann s de Plaz an der Course gutt méchs, da kriss de och esou Bonuspunkten fir all gutt gemate Plaz. Richteg, fir all gutt gemate Plaz kréie mer e Punkt an dann ass et heiansdo net esou schlecht, wann een net muss direkt am éischten am éischte Feld matfueren, mee u sech dann am zweete Feld wou kann no vir fueren. Bon, an déi véiert Course, dat war du eppes méi Spezielles, dat war en Oval zu Tours. Dat heescht dat, wat een och aus Amerika, aus der NASCAR wierklech kennt, wou se op engem Oval fueren. Ech mengen, dat war eng ganz speziell Course. Dat war och vill méi spannend, well do och méi taktesch gefuer ginn ass. Do bei engem Restart konnten d'Fuerer wielen, ob se bannen op der Bunn bleiwen oder baussen op d'Bunn ginn. An do konns de méi taktesch fueren. An wéi ass dat verlaf? Voilà, dat ass sech dat, wou d'NASCAR entstanen ass, ass am Oval. An dat ganz taktesch Fueren ass dat, wat eis um Circuit deelweis awer e bësse feelt. An voilà, am Oval, do mierkt een dann awer wierklech, wéi wéi strategesch NASCAR u sech ass. An do hu mer eis gutt ugeluecht, mir waren do och gutt preparéiert. An jo, déi Course do si mer als éischt u sech zwou Coursse gefuer, ier mer eng Finall gefuer sinn. An do hate mer komplett déi richteg Strategie getraff. Dat heescht, do konnte mer wierklech ganz mat virbäi fueren. An jo, an der Finall ass et net ganz duergaangen. Och do ass 50, 50, ob ee bei engem Accident richteg laanscht kënnt oder ebe selwer e bësse mat involvéiert ass. Leider war ech eng Kéier e bësse mat hänke bliwwen, ouni elo vill futti ze maachen, mee et huet mech awer e puer Plaze kascht. Dat heescht elo no deene 4 Weekender, dat waren dann insgesamt 8 Courssen, zwou Coursse pro Weekend, bass de op der sechster Plaz am Gesamt ënner 39 Fuerer, wat jo awer mengen ech schonn eng gutt Leeschtung ass. Bass domadder zefridden? Ja natierlech, et sinn der nach 5 virdrun an jo sechsten ass, ech sinn, soe mer esou, ech sinn zefridden. Ech weess, dass vill nei Fuerer bäikomm sinn, ech weess, dass Vill Fuerer aus der Elite kommen, déi maachen dat voll professionell a maachen näischt aneres wéi um Simulator fueren an eben op de Circuiten trainéieren an d'Autoen astellen. An jo, u sech eng sechst Plaz ass also net all ze schlecht, och fir mech. Mee voilà, ech weess, dass nach e bëssen no vir feelt. Jo, elo zu Hockenheim, dat ass dann déi Halleffinall. Do ginn et och duebel Punkten, dat heescht Duebel Punkten do ass vill méiglech no vir. Voilà, déi duebel Punkten ass och ëmmer duebele Risiko. Ech mengen, mir sinn e riseg grousst Feld dëst Joer, jiddwereen ass hongreg fir e Maximum vu Punkte matzehuelen, zemools wann et duebel Punkte gëtt. An esou déi éischt puer Kéiere bis d'Feld sech e bësse placéiert huet, da ass ëmmer, voilà, do ass et wierklech fir duerchzekommen, net ze vill riskéieren an dann e Maximum vu Punkte matzehuelen. Majo, dann bonne Chance awer dofir. Merci. Da komme mer elo zu den Hären nieft der. Dat sinn déi vun Jack Racing. Déi sinn am historesche Motorsport jo awer bekannt. Dat ass elo fir, Dir sidd elo schonn déi zwanzegste Kéier bei de Spa 6 Stonnen dobäi. Dat heescht säit 20 Joer fuert der mat deem Auto. Am Ufank mat zwee Mustangen, dono mat engem Mustang. An kënnt eis e bëssen eppes dovun erzielen. Dir hutt do sécherlech vill erlieft während deenen 20 Joer. Bon, wann ech kann e bëssen ufänken, Mir hunn immens vill erlieft. Déi 3, déi hei nach hei sinn, do sinn der nach zwee derbäi, déi si vum éischten Dag un derbäi. Da hu mer Kollegen, déi eben aus verschiddene Grënn net méi derbäi waren oder net méi sinn. An ech mengen, et ass awer eng laang Zäit. Mir hunn Iwwert all déi Jore ware mer eis eigentlech ni bewosst, dass dat effektiv scho sou laang ass. A firwat sinn ech am Fong op déi 20 Joer komm? Ganz einfach, well ech a mengem Schaf doheem geraumt hunn an hunn ech den T-Shirt erëmfonnt, dee mer kruten 1998, wéi mer déi éischt Kéier derbäi waren. Du si mer eis bewosst ginn, hu mer eng Kéier driwwer geschwat an hu mer gemengt, dass dat trotzdeem awer 20 Joer Geschicht am historesche Rennsport a mat deem selwechten Auto, deen doten ass vum éischten Dag un derbäi, deen aneren hu mer verkaf, wa mer dat ebe reduzéiert hunn op déi 3, déi iwwreg bliwwe sinn. An ech mengen, et ass eng ganz gutt, den Arm, dee kennen ech schonn aus der Schoulbänk, mir sinn eelst, eelst Kollegen, eelst Kollegen aus der Poussette schonn, jo. An ech mengen, dat sinn, mir soen elo kengem, wéi al dass mer sinn, mee dat sinn awer schonn ganz vill, etlech Joren zesummen. A wann een da gesäit, en Oldtimer, deen 53 Joer huet, eng zwanzegste Kéier bei enger Course derbäi an mir wäerten och net mëssen do eng kleng Presentatioun nach ze maachen de fënnefte September am Garage Wengler, wou all Mënsch wëllkomm ass, wou mer den Auto nach eng Kéier presentéieren an och dat klengt Team nach eng Kéier presentéiere fir eben deen Event do ze feieren. Du sees e klengt Team, mee dir sidd awer recht erfolgräich ënnerwee gewiescht. Ech mengen, du waars jo Fuerermeeschter, den Armand an de Joël waren och Fuerermeeschter, dir waart och Teammeeschter. Dat heescht, dir hutt iech schonn do awer en Numm gemaacht am historesche Rennsport. Bon, mer hunn eis e gudden Numm gemaach. Mir hunn eis net nëmmen e gudden Numm gemaach, well mer, kann ech roueg soen, gutt fueren oder gutt gefuer sinn, mee mer hunn eis och e gudden Numm gemaach, well Eis Geschicht ass mat Derichs Rennwagen ugaang, well deen an Däitschland Mustang-Fuerer war, haut nach ass. Den Erwin ass leider net méi ënnert eis. Dat war eng Institutioun an deem Sport. An ech mengen déi Zäit wou mir ugefaangen hunn, do si mir bei den Erwin gaang. An wat mir méi an d'Renne komm sinn, mir hunn eis ëmmer méi Frënn gemaach, de Joël haaptsächlech mat sengem technesche Wëssen, well a ganz villen Teame vill Leit sinn, déi vill wëssen, mee wann der vill do sinn, déi vill wëssen, ass keen, deen eppes kann. An hien huet do ganz ville schonn aus der Pann gehollef. Do hu mer eis e gudden Numm gemaach. An du ass herno kee méi bei den Erwin gaang, du hunn se alleguer gesot, jetzt gehen wir zu den Luxemburgern. An dat war, ech menge fir eis, Och eng grouss Éier, déi hu mer haut och, an et ass och dat e bëssen, wat och zu Spa hu mir, wann een de Mikro do lauschtert, da soen se och nos amis luxembourgeois, da si mir gemengt, well all Mënsch weess, dass deen orange Mustang, dass deen deen nach bleift. An ech mengen, dat ass dat och, wat, wat wichteg ass, wat eis och eng Genugtuung gëtt an och wat eis och ëmmer gutt zesummegehal huet, well well mer ëmmer Freed haten mat all deene Leit, déi mer begéint hunn. An déi Zeen ass einfach eng Zeen, déi ee muss erliewen, fir och ze wëssen, wéi gutt dass se ass. An Armand, wann ech mech net iere, bass du jo och deng éischt Course zu Spa gefuer. An do ginn et och, gëtt et eng witzeg Anekdot, wann s de eis déi vläicht kanns erzielen. Am Fong war dat esou, ech si meng alleréischt Course zu Spa gefuer an déi éischt Kéier mam Donny als Coéquipier an huet och net zum Championnat gezielt, well dono sinn ech am Fong geholl mam Joël schonn 20 Joer eng Equipe. An déi éischt Course ass am Fong geholl super verlaf. Mir zwee hunn d'Course gewonnen. Den Joël ass mam Guy op dem zweete Mustang gefuer, si sinn déi zweet ginn. Ech sinn de leschten Turn gefuer, ofgewénkt, ech sinn nach bis an double gauche gerullt an du stung ech do ouni Sprit. An si dräi, si stungen um Podium. An well se mech net matgeholl hunn, huet onser Här se wahrscheinlech gestrooft. Mir fuere jo ënner Dierechs Rennwagen, däitscher Rennlizenz, do hunn si dierfen den däitsche Fändel kucke mat der däitscher Nationalhymn, ganz stolz. Sou, dat war relativ lëschteg. Mee fir d'Geschicht fäerdeg ze maachen, si mer 2005, hunn mir zwee mam Hoffelski als Drëtten deemools um Auto, hu mir d'Toureween bei de 6 Stonnen gewonnen. De Podium seet dann. Den Guy, Se wäerten eis net erëm déi däitsch Hymn hei spillen. Freet en, Wéi da? Seet deen, Sidd Dir Nee, nee, sot de Lëtzebuerger. Hunn se dann du séier de Fändel an ëmgewielt an an d'Hymn ugemaach, hätt mer se erëm eng Kéier gespillt ginn. Mee dat war am Fong geholl mäin mäin Ufank op der Course an och direkt eng richteg flott Anekdot, déi mer do zu Spa zu Spa haten. An dann komme mer zum Joël. Joël, du schraufs um Mustang hei, du bass deen, deen haaptsächlech hei dru schrauft an dann och fiert. Mir sinn hei an dengem schéine Bauerenhaff. Hei gëtt also alles preparéiert vum Auto? Jo, dat ass richteg, hei gëtt alles preparéiert. Also mäi grousse Spaass ass halt d'Schrauwen. Fueren doen ech och gär, dat ass richteg, mee do et ass meng Welt halt owes eleng an menger Scheier ze sëtzen an dann d'Maschinn erëm zesummenzesetzen. Dës Woch hunn ech nach eng Nockenwell gewiesselt, fir datt mer och richteg erfollegräich solle sënn zu Spa. An gutt, dat ass esou e bësse mäin, wat ech gutt An och op de Courssen, du hues och schonn oft aneren Auto gehollef, datt déi nach konnten den Depart huelen. Dat ass Ech mengen, dat natierlech ass jo awer och richteg. flott, datt dat do eng bëssen eng Gemeinschaft ass ënnerteneen, datt Jo, een engem do do hunn hëlleft. ech och nach esou eng Anekdot. Ech war eng Kéier um Hockenheimring, do sëtz ech schonn am Auto fir op den Depart ze fueren an eis grouss Konkurrenz, de Roy, hie stung niewendru mat engem Falcon an si hunn net un d'Laf kritt. Ech nach séier zum Auto erauskomm, mech erëm lassgestréckt, niewendrun an d'Box. Deem den Auto nach gehollef umaachen an dunn se mer gefuer an sinn herno leider Zweete ginn allerdéngs. Jo, mee dat huet awer mat sech bruet, dass mer eis iwwer dee Wee Frënn gemat hunn. Ënner anerem sinn ass d'ganz Ekipp deemools vum Roy op Palma invitéiert ginn op en op e verlängerte Weekend, wou mer hei zu Lëtzebuerg fortgefuer sinn. Mir waren, mir hu gelaacht, mir sinn erëmkomm, haten nach ëmmer e Laachen an Bauchwéi vum Laachen. Dat war e super Weekend, wou d'ganzt Team vun him, well hien huet duerno Ferienwunnengen, déi en verlount. Do war mir huet eis effektiv als ganzt Team invitéiert, well en dat super fonnt huet, dass mir him als Konkurrenz an deem Sënn gehollef hunn. Mir hate schonn e Joer virdrun hate mer eiser direkter Konkurrenz am Championnat aus der Patsch gehollef. Mir hunn d'Championnat trotzdeem gewonnen, well se et awer net gepackt hunn an hirer Klass ze wannen. An do krute mer vun hirem Teamchef sou e gëlle vergëltenen oder gëllen ugestrachene Krick als Merci als beschten Team vum Dénger. Dat mécht sech awer iergendswou, mécht dat schoufreg an dat mécht da ganz vill Frënn. Dat huet och matgespuert, wéi den Donny virdu gesot huet, Hanno ass jiddwereen op den, haaptsächlech um Nürburgring, mir komme bei d'Lëtzebuerger. Dat, dat war einfach esou. Mir hunn eng Partie aner Saachen, haaptsächlech um Nürburgring hu mer flott Saachen erlieft. Mir hunn den Dokter Walter Kafitz, deen zu senger Zäit de Geschäftsführer vun der Nürburgring GmbH war, deen ass bei eis um Mustang eng Course, um Oultremer Grand Prix ass deen eng Kéier matgefuer. Hat awer Pech, dass en an der éischter Kéier scho getéitscht hat. Mee bon, dat war eben esou. An dat huet eis awer matbruecht, dass een déi Leit kenne geléiert huet. A mir waren ab do, wann iergendeng Course war, ob dat 24 Stonne war, ob dat DTM war, egal wou, wou s de eropa gaange bass, hues de him ugeruff oder eng Mail gemaach, hei ech kommen eropa, schreif mech an op deng Gästelëscht an da koums de bei him an d'Lounge eran. Do bass de erakomm, esou richteg. An dat war einfach, dat ass sympathesch op deem, op deem Niveau. Ech mengen, wat mer nach um Nürburgring vill erlieft hunn, do weess du méi vum Jochen, vum, vum Joseph. An der Coupe d'État. An der Coupe d'État. Do ware mer natierlech schonn ëmmer mëttwochs drop gefuer, fir emol virun der Course kënnen nach zwee Deeg mat de Leit do uewe vum Ring selwer ze feieren. Dat war natierlech ëmmer e ganz, ganz flott Weekend. Also. Leit begéint wéi den den Erich Zakowski, mat deenen Jo, mat deem ech haut nach ganz gutt sinn. En Stuck oder esou, dat war einfach, do gëtt keen Ënnerscheed gemaach, du bass do an deem Dénge zesummen. An dann de Joseph selwer, ech mengen, dat kann den Tommy eis zielen, dat ass en en Ungar, en Unikum Dat fir ass en sech. Unikum gewiescht an 't ass et nach. En ass elo net méi Direkter vum vum Dorint, mee dat war einfach eng Ambiance, déi war, wa mir komm sinn, dann ass do, sinn d'Dëscher geréckelt ginn. Da waren d'Leit zesummen an ech mengen, do do kann een och roueg vu Leit schwätzen, déi haut am Motorsport extrem bekannt sinn, wéi Walter Röhrl, Claudia Hürtgen, déi mir eng Kéier gefrot haten, ob se net wéilten eng Kéier op engem Mustang fueren. An déi hunn perséinlech haten se zougesot, mee déi hunn net dierfen, well se Kontrakter hu bei BMW a Porsche an déi konnten net. De Walter Röhrl huet eis gesot, Das ist das einzige Auto, was ich noch nicht gefahren bin. Bon, ech mengen, ass der scho vill gefuer, wierklech. En ass der scho vill gefuer, mee bon, en ass. Vläicht huet en sech och net getraut. Dat kann och sinn, ja. Dat ass eppes anescht wéi Porsche. Dat ass sécher eppes anescht wéi Porsche, ja. Maja, Gilles, du bass och scho mam Mustang gefuer. Kanns du eis vläicht eng Kéier erzielen, dat ass natierlech ganz anescht wéi den Nesca, wat vill méi modernen Auto ass, mat deem s de fiers. Mécht dat awer och Spaass, dat heiten? Jo, jo, dat ass, dat ass scho wierklech cool. Also ech mengen, dat, eng besser Schoul wéi dat do gëtt et net. Ech hunn, ech weess emol net, wéi al war ech? 18? Jo, knapp 16 wou ech déi éischt Kéier, jo, du ware mer zesummen um Hockenheim an jo, dann do och bëssen eng Kéier mol eraus probéiere gaang, iwwerhaapt mol, voilà, ouni Servolenker an hei an do, dat ass awer schonn nach e bësse méi Aarbecht an ech mengen ech hat de Volant vun dir iwwerholl. Jo, ech hunn dem Gilles erkläert, wann e mat deem do Auto erausfiert, ass net wéi en ass, déi Zäit ass sou modern, 2005 am Mustang gefuer, sot ech, du muss oppassen, wann s de erausfiers, muss de een, zweemol op de Bremse pompelen, well no zwou Stonnen ass. Ass näischt do, ne? Hie fiert eraus, Hockenheim uewen déi éischt Kéier, riets ëm d'Eck, just hien ass riit duerchgefuer an no koum en erëm, So, sot en, do war jo guer keng Brems. Sot, Jo Gilles, Brems oder keng, mee net guer keng. Dat hat ech der awer am Virfeld gesot. Bon, dunn während der Course, déi huet ugefaangen e bësse mat reenen an d'Jackie, wat eis Zäiten ëmmer gemat huet, den Théo huet jo Mecanicien gemat, sot zu mir, oh, ech hunn zum zum Gilles gesot, soll dat roueg gemittlech ugoe loosse mam Reen, net datt en hei an do, well dir fuert jo awer scho laang. Dat huet e puer Ronne gedauert, du koum d'Jackie, ech sot, kuck mol seng Zäiten, wann hien nach 3 Ronne fiert, da kënns du an de Joël, da kënnt dir iech hannendru stellen. Dat war schonn. Et war en Auto, dee mer och vun Ufank un u sech loung. Bon, ausser wierklech déi éischt zwou Ronnen. Ech mengen, et ass nach keen esou eng esou eng wäit Ronn gefuer am Hockenheim wéi ech, well ech hu wierklech also an all Kéier, egal wou, et erëm op d'Brems, ech hunn och gepompelt an hei an do, mee et war einfach esou nei, datt déi Brems wierklech, also fir si, bon, si soe keng Bremsen, jo, keng Bremsen, also Bremsen an. Et ass wierklech näischt geschitt. An de Joël hat dech geléiert mam Steierrad, gell? Wat s de jo och net gleefs. Jo, ech hat gemengt, een dee modernen Auto, voilà, véierel op, véierel vir. Ouni ëmzegräifen. Oh là là, jo. Et war, och dat war an der éischter Kéier. Et ass, et huet net gerenkelt, et huet net gebremst. Ech hu mer geduet, elo, jo, do gëtt eng flott Course. Mee et ass awer duerno super gaangen. Wou ech dat du mam Renken alles e bësse verstan hat, well dat war eppes, dat ass eng ganz aner Schoul wéi dat, wat ech ebe bis dohinner geléiert hat. An, jo, nach haut. Ass et eppes eng Konscht fir sech, richteg domat kënnen ze renken an den Auto richteg ze beweegen, mee dat war awer déi bescht Schoul, déi ech, déi ech konnt maachen. Wow. Naja, an dann de 5 September has de gesot, Donny, ass an der Ford Garage beim Wengler, do ass eng Presentatioun vum Mustang dann fir déi 20 Joer eben e bëssen ze feieren an dann gesi mer iech Mëtt September zu Spa bei de 6 Stonnen. Mir sinn de 15 September zu Spa op de 6 Stonnen. Och do maache mer eng kleng Feier. De Paul, deen, dee mécht dee néidegen Entourage dofir. An ech mengen, hien ass, kann een op dëser Plaz och mol eng Kéier Merci soen, well ech mengen, hien ass vum éischten Dag un, wou mir mam Mustang op enger Pist gefuer sinn, ass hien derbäi, nach wéi mer keng Autoen haten, wéi mer am Oldtimer Grand Prix 97 um Kierchbierg gerannt sinn, do huet en eis schonn ënnerstëtzt an ech mengen, dat muss een och eng Kéier éieren, well och fir hien ass dat mat him en zwanzegsten Anniversaire an ech mengen net, dass vill Sponsoren bei iergendengem Team 20 Joer aushalen. Dat ass och vläicht en Zeechen, dass mer dat wat mer leeschten, gutt maachen an dass mer mat engem gudde Sponsor gutt eens ginn. Mir mol gespaant ob mer dann dëst Joer eise Kolleg den Ronny erëm begéinen zu Spa. Dat ass e bëssen eng eng extra Geschicht mam Ronny. Dat ass en Englänner, en Bauer deen Hektaren huet an ënner anerem planzt en do Gromperen un a verkeeft seng Gromperen un de McCain, wou Fritte gemat ginn, déi jiddweree kennt. A vun dohin ass et fir eis de Ronny McCain. Mee firwat dass mer e kennegeléiert hunn, ass am Fong geholl esou, Hie fiert mat engem, an der englescher Touremeeschterschaft, historesch Touremeeschterschaft, fiert hie mat engem Escort, genau déi selwecht Faarf wéi eise Mustang, awer eng rout Sträif nëmmen. An en huet sech da virgestallt an hei an do sot ech zum Ronny, du muss onbedéngt zwou Sträifen drop man, dat sinn op d'mannst 5 Sekonne méi séier hei. An ech iwwerleeë mer dat, wann ech den Auto frësch maachen. Zwee oder dräi Joer dono hate mer de Pech, de Mustang ze téitschen. Koum de Ronny do, sot en, hutt Dir net besser eng Sträif erofzehuelen? Ech mengen, dat ass e bësse séier fir Iech. Dat sinn esou, dat verhält sech. An elo, wann s de doropper kënns, bass de frou, fir déi Leit erëmzeween. Dat ass einfach esou. Wat een an deem Kontext och nach ka soen, mir hunn, mir sinn och ëmmer an den Endurance-Boxen zu Spa. Leit, déi dee Circuit kennen, déi wëssen, Formel-Eent-Boxen, Endurance-Boxen, an der Formel-Eent-Box stinn 8 Autoen, an der Endurance-Box maximum zwee, där do awer net, well et gi keng zwee eran, da steet een do. An do si mir elo scho säit 6 Joer, wou mer do sinn, ass lénks a riets dee selwechte Partner. An do ass schonn déi Ambiance, da geet virdrun d'Telefone schonn eng Kéier hin an hier, sidd der do, sidd der derbäi? Jidderee freet sech schonn erëm op dee Moment, wann dann donneschdes do opgeriicht gëtt an all Mënsch erëm ronderëm ass an déi Freed an déi Ambiance einfach ze hunn. An et ass einfach och fir jiddereen, deen iergendwéi nëmmen Motorsport begeeschtert ass. Ech mengen, historesche Motorsport ass awer ëmmer dat, wou et hierkënnt. Alles, wat modern ass, hu mer jo och gär, mee dat ass eng aner Welt. Mir brauche kee Computer fir deen doten anzestellen, de Computer heescht Joël an hie mécht dat an den Auto geet. An dofir, wéi gesot, et ass fir jiddereen e Spaass fir op esou enger Course derbäi ze sinn an ech mengen déi 6 Stonne Spa nieft engem Oldtimer Grand Prix, wat och eng Course ass déi jo awer ganz bekannt ass ëm historesch, mee do verbannen se leider ze vill modern an historesch, mee Spa 6 Stonnen, dat ass richteg historesch am ganzen Ëmfeld, am Parc Fermé, Butteker, alles wat do ass, ass historesch an. Pilote maachen am Fong do de Weekend. Do sinn insgesamt 600 Autoen op der Pist, net an eiser Course, do fueren der 100 mat, mee dat ass schonn erstattlech, wann ee weess, dass bei de 24 Stonnen, déi virun annerhallwer Woch waren, dass do, oder zwou Wochen, dass do 68 Autoen op der Pist waren. An do hu schonn Leit zu mir gesot, Och freck, wat sinn dat do vill Autoen, do ass awer richteg eppes lass op der Pist. Sot ech, ma wa mir fueren, sinn der 100 drop. Da soen ech iech villmools Merci fir den Interview an da gesi mer eis zu Spa den 15 September. Gilles, dech gesi mer och dee selwechte Weekend zum Hockenheimring fir deng nächst Course. Richteg. Merci. Merci. Jo, merci.